ntawm no muaj tej roob zoo nkauj no thiab muaj tej phab tsua zoo nkauj tshaj plaws na. Ntawm no nyob rau ntawm roob Thu uas yuav tuaj mus rau nram Tuaj Peeb thiab. Yog ib qhov chaw uas zoo nkauj tshaj plaws na. Muaj tej roob ntseg ntseg thiab muaj tej qab tsua zoo nkauj tshaj plaws. Saum no muaj lub qab tsua tob tshaj plaws, yog kuv muaj khoom kuv mam tuaj thaij rau peb saib ua si. Yuav tas nyob. Tam sim no ces kuv yuav mus pem na. Mus txog pem kuv mam thaij cov zos Hmoob rau peb saib. Thaum no na, tej toj roob hauv pes no zoo nkauj tshaj plaws na. Zoo tshaj plaws, tej saum tej no los muaj thu thiab loj kawg nkaus li na. Hnub no los los nag thiab, ua nag tshauv kawg li tsis tshav ntuj lawm. Kuv thaij lawv lub zos Hmoob hau rau peb saib ua si. Hauv no yog ib lub zos uas zoo nkauj tshaj thiab tseem muaj tej roob ntseg ntseg uas zoo nkauj tshaj plaws li qhov peb pom no, thiab tej roob los tseem muaj qab tsua zoo nkauj tshaj na. Ho sab tom no los kuj zoo nkauj ib yam thiab, hauv tej no los tseem muaj pob kws ntxuab xiab. Lub caij no pob kws tseem tab tom uas txhawv pes vog na, txhawv txhij tas. Tej txhia uas ntxhua liab los ua lawm thiab cov uas tuag ntxhua dub los kuj muaj lawm thiab. Hauv tej no tob tshaj plaws na. Ntawm no kuv nyob puag saum no na. Puag saum no na, saum no roob av lawm xwb, tab sis yav nram no mus nws yog roob zeb lawm thiab. Tej sab tim no los kuj muaj tej zos Hmoob uas nyob rau puag tim tej tsis muaj kev tsheb mus thiab nyuaj siab kawg nkaus li os. Yog mus tiv mos mus nyuaj tshaj na. Ho sab tim no lawv tseem muaj ib lub uas tsev yog yug qaib los xyov yog yug npua tej ntawd yom, loj kawg nkaus na. Hauv no Hmoob cov teb kuj yog ib co uas zoo nkauj tshaj plaws thiab tseem muaj tej liaj nrog thiab, tab sis zoo li lawv cog pob kws tas lawm xwb, tshuav tsis muaj pes tsawg zes thiab. Ho nyob rau tim no tseem tshuav ib lub hav maj tsis tau hlais hab tseem luv luv kawg nkaus, lub tid tej zaum yog ua lig lig es thiaj tsis tau hlais na. Hnub no pos huab niab xwb, pom tsis meej pes tsawg na. Ho tseem tab tom ua nag tshauv thiab. Ho nyob ntawm no ces siab tshaj plaws na, qhov no mus hauv na. Qhov no puag nrad siab tshaj plaws, tej pob kws hauv ntsuab xiab xwb os. Tom tej no tseem muaj tej zes liaj zoo nkauj kawg nkaus tab sis lawv tsis ua lawm, muab tsuag fab lawm na. Tam sim no ces rov qab los mus na, kuv yuav mus nram nroog Tuaj Peeb, mus saum lub rooj thu saum, zoo nkauj. Peb mus sau ua si ib pliag tso seb puas zoo nkauj thiab. Kuv saib mas ntxim li sau zoo nkauj heev na. Saum no zoo nkauj kawg nkaus na, ntawm no tseem muaj kev tsheb thiab. Nyob ntawm no lawv tseem tuaj faus ib lub ntxa nyob rau puag saum lub rooj thu uas nyob rau puag saum no na. Zoo nkauj kawg nkaus na. Ho sab tom no ces muaj cov thuv zoo no xwb. Sab tom no tseem muaj tej kab noog quaj tau kho siab zim xwb. Ces kuj tsis muaj tsis zoo lawm, peb rov qab mus sab nram no. Zem ntxuam ntxuam. Puag saum no muaj ib lub zem ntxuam ntxuam na, zoo nkauj tshaj plaws thiab ua siab tshaj plaws. Ub, tseem nplua kuv thiab. Tej no nplua quav zaj kawg nkaus na. Ub, tus thuv no loj kawg nkaus li. Saum tej no zoo nkauj kawg nkaus na, ces tej no los tseem muaj fuab dab paug zoo nkauj tshaj plaws na. Tam sim no peb tuaj ntoj ncig ntawm no ua si na, txog kev ntawm no tej kev tsheb no los nkhaus tau zoo nkauj tshaj plaws. Tej no yog yus cab tsis keej thiab yus lem yuav tseem yog dua pem qaum kev los yog dua qab kev thiab na. Ho tej no tej txhoj hav zoo nkauj npaum no na. Hnub no pos huab niab thiab tsaus ntuj nti lawm xwb. Lub sij hawm tam sim no ces twb yog 10 moos nyob rau peb teb chaws no lawm. Tej kev lem no na, ub, lem me aiv li no mus xwb. Tseem muaj tej yim Hmoob uas nyob rau puag pem tej kaum dej kaum hav no thiab. Ho sab tim no los tseem muaj zos thiab. Kuj kev tsis deb tseg hauv no xwb, tim no los muaj tej lub roob zoo nkauj li no, tab sis muaj ntsis tsaus pom tsis meej pes tsawg na. Hnub no los nag tshauv kawg nkaus na. Sab puag tim ub pos huab niab xwb os. Zoo no na, muaj qab tsua thiab zoo nkauj kawg nkaus. Nyob rau ib cheeb tsam no yog roob pob zeb tag nrho xwb na. Ub, cas zoo li sib tsam tsam. Tam sim no ces kuv puag pem na, kuv mam thaij rau peb saib na. Ho sab pem no kuj yog roob pob zeb pob tsua thiab xwb. No kuj tuaj txog no na, hauv no muaj lub pas dej. Peb mus saib lub pas dej hauv no seb zoo cas na. Lub pas dej no nyob rau hauv plaj zeb xwb tab sis nws kuj nyob thiab. Thaum lub caij uas ntuj qhuav qhuav los twb muaj dej thiab. Lub pas no yog lub pas zoo nkauj tshaj na. Ntawm no lawv kuj rub tus dej no mus haus thiab. Xws li qhov peb pom ntawm no, lawv txoj uas kom swm rub dej yog txoj ntawm no ne. Ub, dej daj kawg. Tus dej lawv puas haus kwv? Lawv rub mus haus zaub npua los? Lawv rub mus ntxuag cai tej. Ub, dag, puas tob? Ub, yog ib dag vas yom. Kab dag. No na, yog ib lub pas dej uas ntsuab xiab xwb. Ntshai poob tsis tau, poob dej thiab mas tu siab lawm. Sab pem no ces kuj muaj dej zoo no thiab. Tej no na, lub pas dej no ces neeg tuaj da na. Tab sis muaj qhov kwj zeb no muaj ntses thiab, kuv ntshai nyob tsam muaj nab tej ntawd thiab. Yog yus da dej na, kuj ntshai kawg nkaus. Ub, no na, muaj ntses kawg nkaus na, me nyuam ntses thiab. Tsis muaj ntses loj na, muaj me nyuam ntses xwb, coob kawg nkaus li na. Nyob dhia haus. Ub, ntses sab. Ub, sab nram no muaj coob. Ua, khob ntsis plam tag hauv dej thiab mas. Ntsuab xiab xwb na. Paub ces da. Uas sab saum no ces zoo no ne. Tej no ces pob zeb zoo no, sab pem no lawv tseem cog pob kws thiab. Tsis tas ntawd, ntawm no kuj yog qhov dej uas txeej los mus nram no ne. Peb mus saib saib zoo cas. Tej no nplua quav zaj kawg nkaus ne, ntsuab ntsuab kawg nkaus. Ub, no ne, thaum tus dej phwj loj tuaj ces phwj no mus nra mus hauv. Ho sab tim no muaj lub tsev zoo nkauj tshaj plaws. Ho kuv puag ta qhov puag pem tuaj na, puag pem lub daim puag pem, puag pem tuaj na. Tam sim no kuv yuav mus xyuas lub qhov txhawv na, lub qhov txhawv uas txhawv tus dej no los teev rau thawj no, seb txhawv loj npaum cas na. Txhawv tim ni los tim pob zeb los tsis yog? Tim ni na. Ub, thawj no mus tid mus nyuaj tshaj plaws na. Xyov yuav kov twg mus na, kov pem no mus. Yog tej kub zeb no mus tid na. No na, tuaj yuav txog nim no ces twb txhawv txhawv cov txeej los sab nram no. Kuj muaj me me thiab, tej no kuj txhawv kawg nkaus li. Ub, qhov txhawv no na, no na, zoo nkauj kawg nkaus. Ub, txhawv li no xwb tab sis kuj ces nws txhawv li no xwb tab sis kuj txhawv tau ntau kawg nkaus. Zoo no xwb nws xam maj txhawv tau ntau npaum no na. Tsis txaus ntseeg kiag hais tias nws yuav txhawv tau ntau npaum no na. Tib lub me tas npaum no na. Ub, hauv no muaj kab roob ris thiab. No na, ub, txhom tau ib tug kab roob ris. Ub, tes tes no. No na, txhom tau kab roob ris na. Ub, khiav yog kawg nkaus, tsis paub ntes thiab ne. Tau kab roob ris na. Pas dej zoo no xwb tab sis kuj muaj kab roob ris thiab.